open to release oxygen mask. Pull the mask towards you. Place it over your nose and mouth. Secure it with the elastic band and breathe normally. If you are traveling with a child or someone in need of assistance, put the mask on yourself first and then assist the other person. Estamos a bordo de un Embraer 145, ¿Y el ahí? cual cuenta con 4 salidas de emergencia, 2 sobre el ala y 2 en la parte delantera. Localice la salida más cercana a su asiento y tenga presente que esta puede estar detrás de usted. En situación de emergencia, una guía de luces blancas o luz fluorescente en el piso le guiará a la salida más cercana. Le recomendamos traer una tarjeta con las instrucciones de seguridad localizada en la bolsa de respaldo frente a usted. A los pasajeros que viajan en salida de emergencia, les pedimos notificar al personal de vuelo si están imposibilitados o no desean realizar los procedimientos de emergencia descritos en las instrucciones de seguridad. We do not board an Embraer 145, which has full emergency exits clearly indicated. 2 over the wing and 2 at the front. In an emergency, look for the white track.